Bwta Buphayungni Bisingo sal Kolokma Romwi Jagathai no Twiwi Kokbanglaijak Tongmani Srangsalo High Court ni Dagimwng bai AMC Task Force ni Kaisa team Dipak ni Khaksa Tongthainok Swbaijakha Patimung Rajakhor Aguli ni Chowmuhani Amchaini Koktwma Patimung tei Koktwma ni Bisingtei Sawaiman ka Laitanai 2021-22 Bisiwa Buphayung Soyenpal Koksil samung tubumani saya lama teke Jagathai kobang naharai Bwta Dipak nok tangkha khanai abono Twiwi no High Court khlaijakmani dorbar aboni yaglona High Court angmani hearing abati mono Twiwi na High Court Dagimwng romani Tongthainok Swbaijakha ni bagai Dagimwng rajak Tongmani High Court Srangsalo AMC Task Force team ni Dagimwng bai Dipak ni Khaksa Tongthainok Swbaijakha abono Twiwi no nok phangroni bisingo nukjakha ufla kafla Fiaba apati monotobi koksanani thangai nok phangjak saka illegally Jagathai bo nok Swbaijakmani yak Patimung kobai Koktwma khanke Khorang nei Bwta Buphayung Bisingo Kokbanglaijak no Twiwi nok hok Swbaijakha khanai Patimung Twiwi belaikhano ka khamjakmani koksaka nokni nok phangjak ঘটনা হয়েছে পারিবারিক ঝামেলা আর কি যার দরুন সে আমার বিল্ডিং এর রাস্তা নিয়ে গন্ডগোল সে জায়গা কিনছে তার জায়গাতে জায়গা কম দেখে আমার রাস্তাটা দখল করে বিল্ডিং করতে চায় আমরা বাধা দিছি তো বিল্ডিং বাধা দেওয়ানে ওই এটার না পারনে ওই বিল্ডিং এ কমপ্লেন করছে ওনার ছোট ভাই আপন ছোট ভাই হ্যাঁ হ্যাঁ ওনার